ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv coj peb tuaj saib peb lub qab dawb zab na, tam sim ces kuv nce tuaj txog saum no lawm. Ces peb qab dawb zab ces zoo li no na, qhov no peb tias qab dawb zab no na. Ces nws muaj pob zeb twg zoo nkauj li no, tab sis muaj tib lub no xwb, tib lub roob ib nyuag puag ncig no thiab muaj pob zeb xwb. Dhau tim tej ces lub laj no ces yeej muaj lub puav nyuag tab sis mas me me nyob puag nram tej xwb ne. Lub no ces nws muaj cov tiab zoo no, tab sis lub hlau kub hnyiab tag ces los do kawg li. Ces muaj qhov no mus tim no hauv no tob kawg li, tob kawg puag hauv na, ntshai kawg lawv hlawv los du thiab kuv mas tsis kam mus hauv li. Ib ncig no ces nws yog roob los xaus rau no na, xaus zoo kawg li. Ces tam sim no kuv coj peb saib tias nws zoo nkauj npaum li cas na. Koj saib nej saib na, cov kem zeb no nws haib kawg li, yog leej twg xav pom no ho tuaj na, nyob pem peb laj ces ncig tsis yuav nyiaj na, tsis muaj nyiaj na, nej saib no hauv na, tob kawg. No hauv na, tob kawg lawv hlawv kub hnyiab tag tsam no. Tsis ntshai kawg kuv tsis kam mus hauv tus no na. Peb saib qhov no hauv na, tob kawg nkaus na. Tob kawg nkaus ntsuab xiab puag nram kwj ha xwb. Yog tias kam mus tom ntej zog mas thaum yog haib tab sis mas kuv ntshai ces kuv tsis mus na. Yus no ntshai tob kawg thiab tsis kam mus thaij peb sawv daws saib. Ces tam sim no saib tias tiaj npaum li cas, zoo li cas xwb na. No lawm qhov no ces nws tiaj npaum no ne, zoo nyob kawg nkaus na. Cua mas hlob li hlob xwb, cua noo ntws thiab xwb, lawm ntws laj txiaj xwb no. Lub qab roob, lub roob no kuj muaj ib lub qhov tsua nyob thiab na. Muaj sij hawm no ces kuv coj peb mus saib lub qhov tsua thiab, tab sis nws tsis muaj sij hawm no ces kuv coj peb saib saum no xwb na. Nej saib qhov no, tim no, nws yeej yog av thiab xwb ces tim no mas tob kawg hauv lawm. Tsis kam tias tsis muaj leej twg kam mus tid. Pom lawv kuj kam mus zaum kiag qhov rau ib viam no tab sis mas yus cov siab yau no ces tsis kam mus li, tab sis coj peb mus puag tim no. Tam sim no ces peb los nyob qhov no saib saum mas zoo nyob kawg nkaus na. Ib lub me kheev no xwb na, ib ncig puag ncig thiab no ces kuj do dus tsis muaj qhov zeb qhov twg li thiab, tab sis mas txog lub roob no thiaj muaj xwb.